Shwmae pawb, croeso i'r fideo yma ar sut i ddatrys problemau Mathemateg Rhifedd yn yr haen uwch. Heddiw ni'n mynd i canolbwyntio arno problemau o uned 1, sef y papur heb gyfrifiannell, a mae ffocws ni'n mynd i fod arno datrys problemau TGAU, lle asesu'r trefn, sgiliau cyfathrebu ac ysgrifennu. Felly, wrth datrys problemau TGAU, byddwn ni'n awgrymu bod chi'n neud y canlynol iawn mwyn fod yn llwyddiannus yn rhain. So, yn gyntaf, byddwn ni'n awgrymu bod uwch o leiwr gyda chi a bod chi wedi yn ei ddefnyddio i uwch o leio unrhyw geirfa, unrhyw gwybodaeth a rhifau pwysig yn y cwestiwn i chi'n credu sy'n mynd i fod o helpu chi i ddatrys y broblem. So, mae uwch o leiwr yn un peth eitha pwysig. Ail pwynt yw i ysgrifennu lawr wedyn ni unrhyw fformulau, unrhyw reolau, unrhyw ffeithiau i chi'n meddwl fydd yn berthnasol i'r cwestiwn ac eto yn eich helpu chi i ddatrys y broblem. Yna, pan ych chi'n neud eich gweithio mas, mi eisiau sicrhau bod chi yn ysgrifennu pob darn o waith cyfrifo yn glir ac hefyd bod chi yn defnyddio mathemateg cywir wrth gwneud ni. Bod chi wedyn hefyd yn labelu pob darn o waith cyfrifo gan sicrhau bod chi yn esbonio beth i chi'n neud. Nawr, dyn nhw ddim yn chwilio am brawddegau fan hyn, dyn nhw ddim eisiau chi ysgrifennu fath o stori yn esbonio beth i chi'n neud, ond jyst ambell air yn labelu y gwaith cyfrifo i ddangos beth yw e. A'r pumed pwynt wedyn ni yw bod chi'n defnyddio unedau cywir yn eich atebion chi. Os chi'n llwyddo wneud y 5 peth yma, mi gewch chi wedyn y marciau ychwanegol sy'n cael ei roi yn y cwestiynau hyn ar gyfer eich trefnu, eich sgiliau cyfathrebu chi a cywirdeb wrth ysgrifennu hefyd. So ni'n mynd i edrych ar 3 cwestiwn yn y fideo yma. So dyma y cwestiwn gyntaf ni'n mynd i edrych arno heddi, sef o uned 1 Mathemateg Rhifedd o Tachwedd 2023 yn yr haen uwch. A ni'n gwybod bod hwn yn gwestiwn TGAU achos ar y top fan hyn fy'n dweud wrthyn ni yn y cwestiwn hwn, cewch eich asesu ar ansawdd eich trefnu, cyfathrebu a chywirdeb yn ysgrifennu. Ac hefyd, ar y gwylio fan hyn, i chi gweld yn glir bod 2 marc ychwanegol yn cael ei roi. Felly mae 4 marc am y cwestiwn yma ar gyfer eich gweithio mas chi, eich mathemateg chi, a 2 marc ychwanegol am eich TGAU. Felly, dyma'r cwestiwn. Mae'n gweud hen stamp post yw 2 cm a'r uchder yw 2.4 cm, fel ni chi gweld yn y diagram ar y chwith. A mae Frank yn gweud poster sy'n fathemategol gyflym. Mae hwn mewn bold, so mae'n amlwg yn bwysig. So fathemategol gyflym ar stamp post fel sy'n cael ei ddangos isod. So mae ochr yma wedyn ni gyda ni, sef chi'n alw hwn yn hyd y poster yn 26.4. A mae hwn mewn cymhariaeth gyda hyd y stamp post sy'n 2.4 cm. Mae Frank yn gosod tap tenau ar hyd 4 ymyl y poster. So mae'n mynd reit rownd y poster fel hyn. A mae eisiau ni gweithio mas cyfanswm hyd y tap hwn yn gywir i un ffigur ystylon. Rhaid i chi ddangos eich holl waith cyfrifo. Felly, fi wedi uwcholeu'r pethau pwysig fan hyn. Mae un ffigur ystylon yn bwysig, bydd yna marc am hwnna, felly mi eisiau ni sicrhau ar y diwedd bod ni yn cofio i talgrynnu fe. O be ni eisiau yw gweithio mas perimetr y poster. Nawr, ar hyn o bryd, dim ond 2 ochr o'r poster fi'n gwybod, sef y 2 hyd yn 26.4. Felly mi eisiau fi defnyddio'r ffaith bod e'n gyflym i'r stamp post mwyn trio cyfrifo'r lled hefyd. So ni'n mlaen i wneud hwnna. Felly yn gyntaf, gan bod yr 2 patrial yma yn fathemategol gyflym, be ni'n goffod gwneud yw gweithio mas beth yw'r ffactor graddfa. Hynny yw, faint yn fwy mae'r poster na'r stamp post. So, i'n wneud hwn, byddwn ni'n gwneud ffactor graddfa. A i gael y ffactor graddfa, fi'n mynd i rannu y 26.4 gyda 2.4 i gweld faint yn fwy mae'r poster na'r stamp post. So, mae'n fi 26.4
rannu gyda 2.4. Nawr mae sawl ffordd gallwn ni weithio hwn mas. Os dim cyfrifiannau cyda ni wrth gwrs, felly mae rhaid ni weithio hwn mas mewn ffordd gwahanol. Nawr, os i fi'n cymeryd, neu ni bach o waith cyfrifol ar ochr fan hyn. Os mae 'da fi 10 lot o 2.4, bydde hwnna'n gwneud 24. A fi'n agos iawn i 26.4 fyna. I fynd o 24 i 26.4, mi eisiau un lot arall o 2.4 arno fi. So os fi'n 2.4 llos i 1, mae hwnna'n 2.4, a gyda'i gilydd, mae nhw doi yn mynd i wneud 26.4. Felly, mae angen 10 a 1, sef 11 arna i fan hyn. So 26.4 rannu 2.4 yw 11. Mae 11 lot o 2.4 yn creu 26.4. So mae hwnna'n dull bach eitha neis fyna le ni'n gallu gweithio mas, achos mae rannu digolyn gyda digolyn arall yn gallu fod yn eitha lletwydd fyna. Felly, mae'r un mawr, y poster, 11 gwaith yn fwy o faint na'r stand post. Felly mae lled fi mynd i fod yn 2 cm lluos i 11, sy'n mynd i fod yn 22 cm wedyn ni. Fel yna. Nawr bod y lled gyda fi nawr yn gallu gweithio mas hyd y tap tenau sy'n mynd ar hyd 4 ymyl y poster, sef perimetr y poster. Felly, gallwn ni dweud perimetr y poster, dyna beth ni'n eisiau gweithio mas fan hyn. Bydde fe yn 26.4, adio 22, adio 26.4, adio 22. Nawr, os ni'n gweithio mas, 26.4 adio 26.4, bydde 52.8. 52.8 wedyn ni adio 44, bydd hwnna yn gwneud 96.8 cm i fi. Sori, 96.8 dyn nhw'n fod. Nawr wrth gofio, oedd y cwestiwn yma yn gofyn i'r ateb fod i un ffigur ystylon. I un ffigur ystylon, 96.8, ni'n targro ni yn 9, mae 6 ar ei ole, so mae 90 yn mynd i fyny i fod yn 100 cm. Felly, 100 cm bydde hwn i un ffigur ystylon wedyn ni. A dyna fe. Felly, wrth edrych ar y camau, wnaethon ni uwcholeuo gwybodaeth pwysig, wnaethon ni sicrhau bod ni'n dangos ein holl gwaith cyfrifo, ni wedi labelu popeth fan hyn, a ni wedi defnyddio unedau cywir. So bydd hwnna'n cadarnhau bod ni yn cael y 2 marc extra am y TGAU fan hyn. Mae siapu cyflym hefyd yn cwestiwn poblogaeth iawn ar gyfer y cwestiynau TGAU. So mae ambell un arall wedi dod lan yn y gorffennol hefyd mewn cymba pyrra. Cwestiwn arall poblogaeth o ran y TGAU yn yr haen uwch yw cwestiynau ar cymarebau. Felly mae hwn wedi dod o haf 2023. Eto, mae gyda ni y disgrifiad ar y top yn gweud wrthyn ni bod hwn yn cwestiwn le chi'n cael eich asesu ar eich trefnu cyfathrebu a chywirdeb yn ysgrifennu. A mae yna, chi wedi gweld tu ôl gwyneb fi fyna, mae yna 2 marc ychwanegol TGAU. Felly mae hwn yn dweud, mae Mari a Huw yn rhannu'r gwobr o 2,700 pint yn y gymhareb 4 i 5 yn ôl eu trefn. So yn ôl eu trefn yn golygu bydd Mari yn cael 4 rhan, bydd Huw yn cael 5 rhan. Mae Mari wedyn yn penderfynu roi 24% o'i chyfran hi i elusen, a mae Huw yn penderfynu roi yr un swm a Mari i elusen hefyd. Pa ffracsiwn o gyfran Huw o'r wobr bydd ein ei rhoi i elusen? Mynegwch eich ateb yn ei ffurf symlaf. Felly, fan hyn, be ni'n mynd i fod yn neud fan hyn yw gweithio mas cymhareb, i gweithio mas faint o arian mae Mari yn cael, faint o arian mae Huw yn cael. Gweithio mas mae'n 24% o swm Mari, ac yna rhoi y swm na fel cyfraniad Huw hefyd, ond trio sgwennu ffracsiwn allan o faint sydd gyda Huw. Oce, so, nhw'n ni ddechrau hwn i ffwrdd. So, dan cyntaf y cwestiwn yn eitha neis. Gweithio mas cymarebau. So, fan hyn, mae gyda ni 4
a 5. So mae gen ni 9 rhan i gyd fan hyn. So mae Mari a Huw, so i gweithio mas 1 rhan, ni yn mynd i fod yn gwneud 2700 wedi rhannu gyda 9, sydd yn mynd i roi 300 wrth gwrs. A wedyn i chi gweithio mas yn eitha rhwydd faint mae Mari a Huw yn cael. So mae Mari yn mynd i cael 5 rhan, so bydd hi, 4 rhan o Mari'n cael, so 4 lluosi gyda 300, sy'n mynd i fod yn 1200 i Mari. A mae Huw wedyn ni yn mynd i gael 5 rhan, so 5 lot o 300 pent yn 1500 iddo fe. A os chi moyn gwirio hwn, neu'n siŵr bod chi'n gwneud gwell fan hyn, mae'r ddoi yma yn adio lan i wneud 2700. Felly ni'n gwybod bod hwnna wedyn yn bendant yn gywir. So mae Mari wedyn yn penderfynu rhoi 2400 o'i chyfran hi i elusen, felly mi eisiau ni trio gweithio mas beth yw 2400 o chyfran Mari. So mae Mari wedi cael 1200. Felly ni'n mynd i gweithio mas fan hyn 2400 o 1200 pent. Ni'n wneud hwnna. Sy'n cyfrifiannaeth yn wrth gwrs, ni'n wneud papur uned 1 fan hyn. Felly chi'n mynd nôl i greiddiau ni pan o'n i'n nôl yn flwyddyn 7 ac yn wneud lot o gwaith canrannau fel hyn. So 10% bydde 120. Bydde 20% wedyn ni yn dwbl e, so bydde hwnna'n 240. I gael y 4, ni'n mynd i defnyddio 1%. Felly mae 1% fan hyn bydde 120 rhan i gael 10, so mae hwnna'n mynd i fod yn 12 pent. Sy'n golygu bod mae 4% mynd i fod yn 4 lot o 12 sydd yn 48. A wedyn ni gael yr 2400. Mi eisiau fi adio 20, sef 240, gyda 4, sydd yn 48, sy'n mynd i wneud 288 pent. Felly dyna faint mae Mari yn rhoi i elusen, a mae Huw yn penderfynu roi yr un swm. So mae Huw, so ni wedi rhoi cyfran Huw te, fan hyn wedyn ni, bydde 288 allan o, so oedd Huw wedi gael 1500 yn dod fe. Felly hwnna yw'r ffracsiwn mae Huw yn rhoi i'r elusen. A mi eisiau ni symleiddio fe, felly ni yn gallu haneri hwn. Chi'n gwneud 144 allan o 750. Ni yn gallu wedyn i rannu hwnna gyda 3, sydd yn rhoi 48 allan o 250. A wedyn rannu fe eto gyda 2, mae fe'n mynd i 24 allan o 125. Ac o fyna, sim modd symleiddio hwnna ymhellach wedyn ni. So ie, hwnna bydde cyfran Huw ar gyfer yr elusen wedyn ni. A dyna fe am y cwestiwn hyn. So eto ni wedi labelu, ni wedi dangos yn holl gwaith cyfrifo yn glir. Mae mathemateg yn gywir gyda ni fan hyn, mae'r ffordd ni wedi ysgrifennu symiau allan wedi bod yn gywir. A mae trefen, mae strwythur i ein ateb ni hefyd. Felly byddwch chi'n cael 6 marc am cael yr ateb terfynol yn gywir a'r gweithio mas wrth gwrs, a wedyn mae 2 marc ychwanegol am y TGAU wedyn sy'n mynd i fod yn handi iawn ar y diwedd fi'n siŵr. So fel wedi mae cymerebau yn cwestiwn poblogaeth iawn, a mae'r cwestiwn nesaf sydd gyda fi ddangos i chi hefyd yn cwestiwn cymerebau. Felly mae hwn o Tachwedd 2022. Eto, mae gyda ni hwn ar y top, sydd yn dweud wrthyn ni bod hwn yn gwestiwn TGAU, a mae gyda ni 2 marc ychwanegol lawr fan hyn ar ben y 5 marc sydd gyda ni yn barod. Felly mae hwn yn gweud, mae 2 berllan gan Malik, mae coed o fale a choed gellig gyda fe. A mae fe
coed afalau coed gellid yn merchian y gogledd, a mae coed gellid a choed ceirios gyda fe wedyn ni ymherchian y gorllewin. So yn y gogledd, mae dyn ni gwybodaeth yma. So mae cyfanswm o 35 o goed gan Malik, a mae nifer y coed i ofalau i nifer y coed gellid, mynd i fod yn 4 i 3. Ymherchian y gorllewin wedyn ni, mae gan Malik dwywaith gymaint o goed gellid ag sydd ganddo o goed gellid ymherchian y gogledd, a mae nifer y coed gellid i nifer y coed ceirios mynd i fod yn 5 i 11. Cwestiwn yw, faint o coed ceirios sydd gan Malik? So ni'n mynd i dechrau fan hyn ymherchian y gogledd, gweithio mas faint o coed ofalau faint o coed gellid sydd gan Malik, gan bod cyfanswm o 35 coed yn dyn ni gyd fyna. Wedyn, ymherchian y gorllewin, gallwn ni defnyddio y gwybodaeth yma i weithio mas faint o coed gellid sydd gyda fe. A gan bod ni'n gwybod taw 5 rhan allan o 16 yw nifer y coed gellid, byddwn ni wedyn gallu defnyddio hwnna i weithio mas faint o coed ceirios. Felly, i ddechrau, newn ni cyfrifo faint o ymherchian y gogledd, faint o coed ofalau, coed gellid sydd gyda ni. So ni'n ddechrau fan hyn, neu sgwennu fan hyn gogledd, jyst i dangos ble i ni. So fan hyn, mae dyn ni 4 i 3, so 4 radio 3, mae gen ni 7 rhan i gyd, sy'n golygu mae 1 rhan, mae ni cyfanswm o 35 coeden, so ni'n gwneud 35 rhan i gyda 7, sy'n mynd i wneud mae 1 rhan mynd i fod yn 5 coeden yn fan hyn. Wedyn, y coed ofalau, eto labeli clir fan hyn, so coed ofalau, mae yna 4 rhan fyna, so 4 i llosi 5, so mynd i fod 20 coeden ofalau, a coed gellid, neu pairs, y 3 rhan dyn ni, so 3 lot o 5, sy'n mynd i fod yn 15. Eto, gallwn ni wirio hwn, mae 20-15 yn neud 35, so ni'n gwybod wedyn bod hwnna yn gywir, gan bod y cyfanswm yn iawn gyda ni fyna. So hwnna yw beth sydd gyda ni ymherchian y gogledd. Os ni'n symud wedyn ni i'r gorllewin, mae gan Malik ddwywaith cymaint o goed gellid, ac sydd ganddo o goed gellid ymherchian y gogledd. So mae 15 dy fe yn y gogledd, so mae dwywaith gymaint dy fe yn y gorllewin, so ni chi gweud gellid yn y gorllewin, bydde 15 lluosi gyda 2, so mae'n mynd i fod 30 gyda fe. Na fan hyn, mae fe'n dweud gellid i ceirios yw 5 i 11. Fes mi'n sgwennu hwn lawr, jyst i wneud yn glir. So gellid i ceirios yn y gorllewin yw 5 rhan i 11 rhan. Sy'n golygu mae'r 30 yma yn gyfateb i 5 rhan yn diwe. Felly ni'n gallu gweud bod 5 rhan yn y gellid yn gyfateb i 30 coeden yn y gorllewin. Felly bydde 1 rhan yn gyfateb i 30 rhan i gyda 5. So mae 1 rhan yn mynd i fod yn 6 coeden fan hyn yn y gorllewin. A y cwestiwn yn gofyn i ni am faint o goed ceirios. Mae'n i chi gweld fan hyn yn glir. So ceirios yw 11 rhan, sy'n golygu wedyn bod e'n mynd i fod yn 11 lluosi gyda 6. Felly mae'n mynd i fod 66 coeden ceirios ymherchian y gorllewin gyda ni. A dyna fe. Eto, cwestiwn cael ei weddol neis, a mae mwy o gwestiynau cymerybau yn y cymbapurau lle maen nhw wedi defnyddio y testyn yma fel cwestiwn TGAU. A ddau mwy o boblogaidd yw siapau cyflym a cymerybau fel ni wedi dangos fan hyn i chi nawr. Felly, allai cyfeirio chi at gwefan carlam.cymru/CY/. Os chi'n mynd fyna, mae llwyth o fideos gwahanol, nid dim ond y mathemateg, ond ar draws pynciau i gyd sy'n gael ar gyfer cyrsiau TGAU a lefel A hefyd.
Mae Cael am Cymru a e-sgol hefyd ar Facebook, ar X, Instagram a YouTube, felly os chi yn defnyddio unrhyw un o'r reina, croeso chi chwilio am Cael am Cymru e-sgol a mi siŵr bydd llawer o bethau fyna i helpu chi gyda'ch broses o adolygu. Diolch yn fawr am edrych ar y fideo, pob lwc, a mi'n siŵr na gweld chi mewn fideo arall cyn bo hir. Diolch yn fawr.